Հազարաւոր հրթիռներ, անօդաչու թռչող սարքեր Իսրայէլ կը հարուածէ ու ապա նաեւ կը նկատենք, որ Իրան պատասխան հարուածներ կու տայ Իսրայէլին, յատկապէս մայրաքաղաք Թել Աւիւին։ Գործողութիւնները շատ արագ ձեւով կ'ուրուագծուին։ Հազարաւոր հրթիռներ, անօդաչու թռչող սարքեր Իսրայէլ կը հարուածէ ու ապա նաեւ կը նկատենք, որ Իրան պատասխան հարուածներ կու տայ Իսրայէլին, յատկապէս մայրաքաղաք Թել Աւիւին։ Այս բոլորի կողքին նաեւ կ'ուրուագծուի, որ հաւաքական Արեւմուտքը վճռական կանաչ լոյս մը տուած է Իսրայէլին այս գործը կատարելու, այս առաքելութիւնը իրականացնելու, որն է շատ հատու եւ ուժեղ հարուածներ տալ յատկապէս Իրանի զինուորական վերնախաւին։ Անսպասելի էր բոլորին համար, որ մէկ օրուայ ընթացքին, ընդամէնը ժամերու ընթացքին Իրանի 20-է աւելի ղեկավարներ բարձրագոյն մակարդակի սպաննուին, զոհ դառնան իսրայէլեան հարուածներուն եւ այնպիսի փութկոտութեամբ մը, այնպիսի գաղտնի սպասարկութեան տուեալներու վրայ հիմնուելով, որուն դէմը չկրցաւ առնել Իրանը։